Mata upu e tolu, ia latu tatalomo Paulo, ma ia latu alo ye pa ye. O le toi upu le nei, le au soe, ia utou tatalomo I matou. Ia tele vave ma ia mamalu le afio ngā le li, e whapeo na whai ante outou. Ia lave ina fo I matou ai tangata mio leanga, ma ia ngasala. Awai le o tangata uma le whātuatua. Ao lo whaamaoni le li. Na te whātua mawina o tau. Ma leo ina ne I leanga. Ma tau te whātuatua fo I le li I ate o tau. O lo whaia o tau o mea na ma tau whaia tuai I ate o tau. I le tau te whaia pia lawa. Ia tai tonu fo I le li o tau loto I le alofo le tua ma le onu sai o keriso. Ma tau te whai antu I ante o tau. Le au soe, I le suafolo tātou wali I o Yesu keriso. Tau te wawai ese I uso uma o e a mio whapio pio. Ma le tusa ma le uputu una lātou maua I ate I mātou. Awa au tau I loa lava. E te tau ono tau whaawa o mai ante I mātou. Awasa mātou le a mio whapio pio ino I ante o tau. Mātou te le ai fuafoi, se mea e aia se tasi. Aua mātou ngā lulua I le ngā ruenga mamafa ma le ti ngā, I le pō ma le ao, ina nei mawhatia so o tau. Ele ina wale aisa mātou pule, ai peitai, ia avea I mātou mawhaawa o I ante o tau. Ina iau tau whaawa o mai I ante I mātou. Awasa tātou I ai ma o tau. Bua mātou whai antu le nei mea I ante o tau. Pe a whai le fianga lue se tasi, aua nei ai fo I o ia. Awawa mātou whaalongo I ante o tau nisi wa mio whapio pio. E leo ngā lulu e lava, ai matamata fua I ngā lue ngā nisi. Mātou te whai antu I e o whapea, ma ai o yantu I ai, ona o lo tantou wali I o Yesu keriso. Ia lantou ngā lulue ma le nofo fifi le mu. Ma ia lantou wa ai ia lantou lava mea e ai. Au au tau le au soe. Awane I au tau whaavai le a mio leanga. Pe a whaia le ngā wa ise tasi la mātou upu le nei tusi. Ia whailonga ina lea tangata. Au a foi tau te whewa I maia. Ina ia maasi asi ei o ia. Awa foi tau te manatu o ia o le fili. A ia o tau apapua I antu I ante ia pe o le uso. O le nei, o le ali lava e ona le manuia. Ia fua ina atu e ia le manuia I ante o tau e le au noa I mea umalava. Ia I ante o tau umalava le ali. O le alofa o a ua Paulo, ua tusi e lo lava lima. O le whailonga le ia utusi umalava o te tusi whapea lava. Ia iante o tau umalava le alofa tu nolo tanto wali I o Yesu keriso. Amene.